La ciudad se deshacía lentamente bajo la lluvia, como si el mundo estuviera cansado de ser sólido. Dante caminaba con la chaqueta empapada, sin saber exactamente a dónde iba. Solo seguía el pulso invisible que lo jalaba desde dentro, una especie de nostalgia que no tenía nombre pero sí textura. Olía a café recién hecho, con un toque de canela, como esos amaneceres que uno no sabe si soñó o vivió. El sonido de las gotas sobre el paraguas ajeno lo hipnotizaba. Cada paso sobre los charcos era un eco de otra vida. Todo parecía diseñado para desenterrar algo olvidado. Las luces de los faroles vibraban como si el aire mismo tuviera fiebre. Entonces lo sintió. El aroma. No venía de ningún café abierto, ni de una ventana cercana. Venía del fondo de su memoria, como si alguien acabara de encender una vela dentro de su cráneo. Café. Canela. Lluvia. El olor lo detenía en seco. Lo transportaba a un rincón sin fecha ni lugar. Giró en una calle que no recordaba haber visto nunca. La acera parecía más antigua. Las paredes tenían grietas que respiraban secretos. Al fondo, una puerta de hierro oxidado. No tenía pomo, ni cartel. Solo un símbolo grabado. Un ojo entreabierto. No sabía por qué, pero la puerta lo reconocía. La tocó con los dedos y una vibración sutil se le subió por el brazo. El aire se espesó. Cuando la puerta se abrió, sola, el silencio dentro era tan espeso como la niebla de sus pensamientos. Adentro, una sala redonda, hilena de relojes detenidos. En el centro, una mesa con una taza humeante. Sin tocarla, supo su sabor. Amargo, pero con un dulzor triste. Como ese primer sorbo que se toma solo, viendo llover sin compañía, deseando que alguien más entienda el peso exacto de ese instante. Una voz femenina, casi un susurro, se deslizó por las paredes. Sabía que volverías cuando dejaras de huir de tus sueños. Él giró, pero no había nadie. Solo un espejo gigante donde, en lugar de su reflejo, se proyectaban escenas. Un pasillo de hotel con puertas que no abrían. Un beso bajo una farola que nunca ocurrió. Un cuaderno mojado donde alguien escribía su nombre con tinta corrida. Dante cayó de rodillas. Todo lo que había olvidado le regresaba de golpe. No eran recuerdos normales. Eran sueños vividos. No sueños soñados. Había estado allí. Había amado. Había perdido. La lluvia no mojaba su piel ahora. Mojaba su alma. Entonces ella apareció. No caminaba. Se deslizaba como niebla entre recuerdos. El mismo paraguas rojo del retrato. La misma sonrisa. No estás loco, dijo ella, y su voz olía a violetas y humo de leña. Estás recordando. El suelo tembló. Los relojes se encendieron todos a la vez. La taza se vació sola. La ciudad afuera dejó de existir. Y por un instante, Dante no supo si estaba soñando con la lluvia, o si la lluvia lo estaba soñando a él. Dante se quedó quieto. Todo era movimiento, menos él. La lluvia seguía cayendo. Pero ya no era agua. Era memoria líquida. Y cada gota que tocaba su piel dejaba una palabra, un suspiro, un nombre que no sabía si pronunciar o esconder. Se acercó al espejo nuevamente. Ya no proyectaba imágenes, sino frases suspendidas en el aire como humo congelado. ¿Recuerdas cómo dolía esperar sin saber si estaban esperando? ¿Recuerdas cómo olía su pelo después de la tormenta? Las palabras se deshacían y goteaban hacia abajo, formando charcos que reflejaban escenas sin tiempo. Y entonces, la voz. Ya no era lejana. Estaba justo a su lado. Dante, dijo ella, con un tono que le acarició el oído como un secreto de madrugada. ¿Recuerdas cómo se sentía hablar sin prisa? ¿Dejar que el silencio tuviera su turno? Él tragó saliva. La garganta le ardía como si acabara de despertar de un grito largo. Recuerdo, empezó a decir, pero las palabras le salieron torpes, descalzas. Recuerdo más lo que no dije. Ella se rió bajito, como si el dolor también pudiera ser dulce. Gotas deslizándose por sus mejillas como lágrimas decididas. Pero no todo lo que ves necesita palabras. Y entonces el cuarto se transformó. No por magia, por emoción. Los muros desaparecieron, y en su lugar, una tormenta se formó alrededor. Lluvia cayendo al revés. Viento sin sonido. Olor a tierra mojada mezclado con piel. Olor a beso retenido demasiado tiempo. Olor a despedidas que aún no ocurren. ¿Sabes cuál es el olor que más duele? Dijo ella, mirándolo fijamente él del deseo interrumpido. Ese aroma justo antes de que los labios se toquen. Y no lo hacen. Dante sintió un temblor en el estómago. Las palabras lo hacían ver imágenes que no existían, pero que dolían como si sí. ¿Y tú? Preguntó casi en voz baja. ¿Tú me soñaste también? Ella no respondió. Se inclinó hacia él, tan cerca que pudo oler su perfume. Pétalos de madrugada y lluvia vieja. No te soñé, Dante. Te recordé. Un relámpago partió el cielo. En el reflejo del espejo ahora solo estaba él. Solo. Ella ya no estaba. Solo quedaba el eco de su voz, suspendido en el aire. ¿Recuerdas cómo era amar sin saber a quién? Y mientras la lluvia caía dentro de su... Ella ya no estaba. Solo quedaba el eco de su voz, suspendido en el aire. ¿Recuerdas cómo era amar sin saber a quién? Y mientras la lluvia caía dentro de su mente como un diluvio de metáforas, Dante supo que no iba a despertar. Porque la taza seguía ahí. Inmóvil. Pero viva. Como si supiera que él la miraba no por sed, sino por necesidad de tocar algo real. Dante la tomó con ambas manos. Estaba demasiado caliente. Ese tipo de calor que no quema la piel, pero amenaza con abrir las heridas viejas, esas que uno lleva adentro, escondidas entre silencios. La acercó a sus labios, temblando. El vapor le rozó la cara como un susurro arrepentido. Se detuvo a medio camino. No por miedo. Por respeto. Cerró los ojos. Y la olió. Café. Pero no cualquier café.
Este sabía a madrugadas sin dormir, a promesas hechas con la voz quebrada, a charlas que terminan con un cuídate cuando lo que uno quiere decir es quédate. Se pasó la lengua por los labios, suave, lento, como quien intenta cerrar una herida abierta en la mitad. De un beso no dado, sintió el leve ardor del vapor. Y le gustó. Porque ese dolor le recordaba que todavía sentía. ¿Cuándo fue la última vez que te curaste con un gesto? Zrenia. No con medicina. No con tiempo. Sino con un simple movimiento. La lengua sanando la piel. La boca recordando el temblor de otra. Y entonces, cuando por fin llevó la taza a su boca, el café estaba frío. Frío como el adiós que nunca quiso escuchar. Frío como la almohada vacía. Frío como un abrazo que no llegó a tiempo. Pero lo bebió igual. Despacito. Y cada trago le bajaba por la garganta como una confesión no dicha. Sentía la acidez en el pecho. La dulzura oculta en el fondo. Y esa mezcla era exacta. Era él. Cuando terminó, dejó la taza sobre la mesa. No hizo ruido. Pero él sí. Respiró hondo. Y algo dentro suyo, algo que llevaba años dormido, se rompió con elegancia. ¿Estás entendiendo ahora? Dijo la voz. Ya no venía de afuera. Venía de dentro. Estoy empezando, respondió. La gravitación volvió a moverse, pero no hacia adelante. Hacia adentro. Y Dante por primera vez no quiso.